Yaa nyɛ ti lɛmnima Northern Region kuɣusi maa zaa bɛ ni tooi di li. Yaa maa a nyɛ Savelugu din kuɣu ŋɔ maa, Fataya kuɣu ŋɔ maa, ti lɛm kpamba yi ku je ni bɛ nyɛ tinim mini ya yi chɛya lala kuɣu maa ŋɔ. Ka niya bɔ zuɣu? Ka niya bɔ zuɣu? Fataya kɔŋdili o maŋ puɣusi ŋɔ. Wa ka niya zaŋ kpa bɔ? Gomiya simpa. Fataya so ti MP nim ŋɔ zaa. Ka a tayi sa. Ma ŋun ka o lee so pam gba. A fataya ŋun yaa. A tayi sa ka a yɛli maa. Wa. A tayi sa gba ku nyɛ fataya ni zaya shɛm. Man bi nyurimi. M boss gba ku nyɛ fataya ni zaya shɛm. Kai! Fataya naɣigun zuɣu fataya viɛli. Zaa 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 di nyɛ kpaŋmaŋ maa o. Viɛli ŋun nyɛ o kpaŋmaŋ o. Akai! A ka ka de o yuli maa a daa tira n ma maa o yuli maa. Napaɣa. Ma ma napaɣa ŋun bi bɔri kuɣu. Amaa a nyɛ napaɣa ŋun fataya ŋɔ. Napaɣa bɛ ya ni ya polo ni o yɛn yimina. A nyɛ yin bi bo napaɣa fataya ŋɔ ni bo. La. Bɛ puuni so shee bi so kuli lɛbi paɣa. So nyaangu ŋɔ nyaangu ŋɔ ku deei. So lɛbi n di kuli daŋla kuɣu. So a ku chɛ mi ni o A ku niŋdi o yi parliament. Pataya ŋun mini Tamale nima di beni ka Tamale nima mini di Abibu Tamale nima n bi vootiri Abibu ka be o polo to lahi nyɛ ti mini Pataya maa ti vote ka Savelugu ti mi bela o polo. Jam Naawuni.